When I go hospital, dem come tell me say dem wan book me for CS based on say I don first do several CS before, and that if I do this one, dem go lock my womb. I no go give birth again. Say na my last one be this. So the person wey still dey behind all these things, wey be say still make me go search for another place, na be my mother-in-law. She was really my backbone. Say, ah, look, let's look for other church. I know the church, but make we try this St. Joseph. And really, we now we come get person wey dey, our neighbor wey dey around. That one na the church she dey go. So I come go meet am. As I meet the woman, the woman say, okay, make we go. Come carry me go the place. We come register. As we reach there, I come tell them say, see o, I don first do CS before. Dem come tell me say, na only wetin dem do for here, no dey use anything, dem no get doctor, dem no get tape. At that first time, my mind shake small. I say, ah, na so dem wan take dey treat person. I come even ask, I no go do ultrasound, do other test. And really, even the rest test wey I do for the hospital wey I first dey go, dem no even ask of those tests. Only wetin dem ask of na be anointing oil. Okay, no problem. I say as my mind carry, I go follow my mind. As I tell dem say, see, dem no just give me any bad report wey be say check my mind like the wetin doctor talk. I say, okay, no problem. Only wetin we need, prayer and wetin, strong faith. I say, okay o, no problem. Na so I come dey go the maternity, dey go their prayer band session. Na so I come dey do am till that day. As that day come even sef, I dey labour, I no know say I dey labour. Na when we come call my mother-in-law for night, my husband call am. As he call am, tell am say, see wetin dey happen. I say, call your sister, take her to the. My husband come ask me say whether na the hospital I wan go, abi na the St. Joseph maternity. I say na the St. Joseph maternity. Now we come really reach there. As we reach there, dem open gate for us. The woman check me, see say I really dey labour. As I enter, na so God just take cut it one. As I put like this, pikin come out. As pikin come out, thing be like shock. I come fold. Dey look one corner, dey look the pikin. My husband say that one pass enter inside. Say the women don dey sing, dem dey give praises to God. Na dem tell am say, make you go look for wetin the woman go eat now. We no know say after don come house, come break the news for house. Mother say my mother-in-law call me because get one song, something, there's not an easy road. Come dey sing that song for me for phone. Say, you dey see wetin God dey do? I say yes. I say yes. As we sit down, I dey come talk say, okay. I say my body strong. Make we discharge, make we dey go. Na we come, my mama come tell us say our bill na four five. Na my husband first run go outside, run come back. He no believe because where I for dey born before, we dey talk about 50 something, 60 something to discharge. Na so we come take discharge o, we come enter motor, we dey go. Na he come tell me say we dey go house. I say the thing be like dream. Because then we go still spend several days, maximum na 7 days, before we go still come house. But that day, I look my body, my body strong. And really, wetin I come still dey pray against, excess of blood, God abeg. I really, I no even experience anything at all. And the delivery, so easy for me. Really, God really dey by my side. I use it. And now see the pikin for my hand. Pikin name na Great, just to testify wetin God do for us. This one na the four times. The rest three times wey I don born na CS operation na im me don use. This one na im be the number fourth one. Na im me talk say, they say after this one, they go close my womb, I no go born again. Even when they tell me that word, I no go tell my husband say, see wetin they tell me. And I come, e come be like say I dey mourn, I dey cry, say, ah, God, only two pikin I just wan take live this life. So I come gat to, short, encourage myself, say, okay, no problem, make I go this St. Joseph maternity. Na so God come take do am. which mean I can give birth to as many. Even sef, my one of the mothers wey dey there say the one that is coming now is twins. Amen. Yes, say na operation. Na me go take born am. So after I still born this one now, say dem go lock the womb. I no go born again. God dey there, and apart from that, the women wey dey there, wey God dey really use, dem get strong faith. Like wetin I first talk before, I dey talk am again. When I reach here, dem say your pikin say this mark wey dey here, e no want am again because mark dey this my belle. E say your pikin say this mark wey e dey here so, e no want am. E no want knife or razor blade for this belle. So when dem talk that word, my faith wey be say e fall before, e revive, because even at that particular time, I lost my baby, because come be like say I come dey feel say God no just dey again. But despite that, I'm say okay, make I still rekindle my faith back. So with that word wey dem talk, unlike the doctor wey first tell me, he say, that day the doctor was even chewing chewing gum. Dem say, there's nothing to hide. After this one, you and your husband will sign, you sign, dem will close the womb. But when I reach here, the woman say your pikin say e no want that mark for there again. That word, as I reach house, my heart wey dey beat up and down, e balance. To really show say God, e dey there, and those women, God dey really dey use them. May God bless them. Amen. Go fit tell them be say make dem hold on to their, if dem fit get the word faith, dem fit get that word, dem fit hold am well. Then dem come carry that faith enter that place, that St. Joseph Maternity. No matter how the situation difficult reach, I believe say the way my own be, the ones wey be say don happen, e no reach this my own, but the thing dey easy. But if dem fit hold that faith enter there, problem no dey. So dem go, if dem carry the faith reach there, those women add their own put, which mean the solution don solve be that.